Xikhongelo xo hlula vudyoho. We hosi, ndzi tsundzuxe leswi rito ra wena ri vulaka swona. Marito ya wena a ma tshami emilwini ya mina. Ndzi ma anakanya vusiku na nhlikani. Ndzi nga tshuki ndzi rivala milawu ya wena. Ndzi tsundzuxe hi masiku hinkwawo. Ndzi tsundzuxe leswaku ndzi nga tshuki ndzi ku dyohela. Leswaku ndzi nga ku khomisi tingana. Leswaku ndzi endla leswaku u tsaka hi mina. Ndzi lava leswaku u tshama u tsakile hi mina. Loko u ndzi secha u nga voni xisandzu, hikuva ndzi munhu loyi a ti rhandzelaka swa wena ntsena. Swa misava ndzi swi tshikile. Ndzi landzelela ndlela ya Yesu Kreste leyi a yi sunguleke. Loko ndzi ehleketa ku ku dyohela ndza chava, ndza rhurhumela. Ndzi ringeta hi tindlela hinkwato ku va wo tshembeka emahlweni ka wena hosi. Ku va wo pfumela eka Yesu hambi swi tika swi nga olovi. Hambi va ndzi hleka va ndzi hlekula. A ndzi lavi ku ku dyohela hosi. Xiyisisa mbilu ya mina u basisa hinkwako la ku tshekeke. Xiyisisa miehleketo ya mina u yi hundzuluxa yi va leyinene. U ndzi fambisa endleleni ya ku lulama. Ndzi ta khinsama. Ndzi khongela eka wena ntsena hi nhlonipho na xichavo hikuva u nkulukumba. Amen.